Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Saurang penjual es dibantu warga terlihat memuntiki barang-barang jualannya di sungai lantaran tagugur wayah melintas di jalan titian nang sangat memprihatinkan di Pulau Bromo, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, tengah hari Jumat, 7 April 2023, hingga videonya viral di media sosial. Terlihat dari video tersebut, untungnya peristiwa ini kada menimbulkan korban jiwa. Seorang penjual es dibantu warga terlihat memutiki barang-barang jualannya di sungai lantaran tagugur wayah melintas di jalan titian nang sangat memprihatinkan di Pulau Bromo, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, tengah hari Jumat, 7 April 2023. Videonya viral di media sosial. Terlihat dari video tersebut, jalan titian yang terbuat dari kayu ini lantainya jabuk, sehingga wayah penjual es keliling ini melintas, sepeda beserta dagangannya tagugur ke sungai. Untungnya, peristiwa ini kada menimbulkan korban jiwa. Warga pun bahu-membahu membantunya serta memperbaiki jalan titian nang rusak tersebut. Mahrita, warga RT 6, Jalan Ujung Benteng, Banjarmasin Selatan, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu, 8 April 2023, madahkan, wayah melihat adanya urang nang melintas tegugur, warga pun turut membantu turun ke sungai. Menurut Mahrita, peristiwa ini sudah beberapa kali terjadi lantaran jalan titian kayu sudah jabuk wan berlubang-lubang. Akibat belum adanya perhatian dari pemerintah kota, maka warga pun berinisiatif memperbaiki seadanya dengan menggunakan kayu bekas, karena jalan titian ini merupakan jalan satu-satunya bagi warga beraktivitas. Bahwa itu sudah runtuh. Sekalinya pemulikannya rupanya kada ingat kan ngapa kah sidin tuh kayak itu nah, Kak. Waktu sidin tuh lanangan bersepeda. Padahal dia bagaimana jadi terkana terjajak yang kada bagalagar apa gitu. Oh. Timbul tagugur kada, sepedanya esnya habis saya basahan. Ya takajutan kami nih dudukan di pelataran tuh. Luka-luka kah jar pamannya tadi, jar Ya, tadi kada pang, cuma sidin takajut banar, sidin tertawa aja pas kasihan. Kami berhasil melihat ya. Lubang ganal kah atau apa? Dasar berlubang jua sudah, kayak ujar tuh gelagarnya, suitnya kan bahasa aja buhan lalakian tuh lah. Nggih. Anunya kadada lagi jar kami nih mau nyusupakan kadada jua kayunya laki tuh nih. Jadi biar aja lah urang ngaguringan jua lakiku, jadi kai terus tadi kai es krim tuh lalu pas banar sidin bersepeda makanan gugur. Hari ini makan kendaraannya bisa maambil sebelah sini kada apa-apa ya, kau maambil ya kan apa ai kau ke sana ka menyebarang ke situ. Kan terkena kai es krim tuh kasihannya. Marita berharap pemerintah bisa secepatnya melakukan perbaikan pada jalan titian kayu ini agar kejadian yang membahayakan kada terus berulang.